urgent. Il faut faire partir Péa de ce royaume. S'il te plaît, oui. Pour quelle raison? En tout cas, fais de ton mieux de faire partir Péa de ce royaume. Faudrait plus qu'elle ne reste de ce royaume. S'il te plaît, fais de ton mieux. Je l'ai croisé là en bas. En tout cas, faudrait qu'on fasse ça. Sylvie, ne cherche même pas à connaître. S'il te plaît. Non, tu dois m'expliquer. Que je cherche. S'il te plaît, ma soeur. Je suis allée chercher Séville pour qu'elle te fasse quitter ce royaume. S'il te plaît, Séville, emmène Péa. S'il te plaît, quitte ce royaume. L'or n'est même plus à encore ce même problème. Ta vie est en danger. Non, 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 non. C'est question de paix pour moi. Foumou, 2 filles viennent de naître. La reine Konko et Koumou ont donné naissance à 2 filles. Malheureusement, celle de Koumou vient de décéder. Et en plus, elle n'est pas au courant. Qui est encore au courant? Personne, Majesté, à part moi. Eh bien, sois le seul à le savoir. Échange les enfants. Mais donne l'enfant à Konko à Koumou et celle de Koumou à Konko. Et tu n'en parles à personne. Ngiri! Oui, mon roi. Je t'aime bien, mais je dois te faire du mal. Du mal, mon roi? Oui. Mais... Je veux te faire du mal pour que tu sois celui qui sauvera ma fille Elaka. Alors pour ça, je te jette un sort. Tu seras fou jusqu'au jour où cette prophétie va se réaliser. Ah! Cela fait beaucoup de temps, Konko, que Koumou, ta meilleure amie, est devenue ta rivale. Comment tu la supportes? Ngabaka, tu es ma copine. Je ne le refuse pas. Mais cela ne te permet pas de venir t'ingérer dans mes affaires personnelles. Konko, comment tu peux être aussi naïve? Mais cette femme est capable de te tuer. Écoute-moi, ma reine. Matik ou ta tante m'a demandé de veiller sur toi. Si je me permets de te dire cela à son absence, c'est parce que je ne veux pas qu'il t'arrive malheur. Surtout, je ne veux pas que le pire t'arrive en son absence. Je ne suis pas si naïve que tu le crois. N'oublie pas que je suis la reine de ce royaume. Bientôt l'unique. Tu vois bien que je suis plus maligne qu'elle. S'il ne tenait qu'à moi, ces jours seraient vraiment comptés. Elle est diabolique, plutôt machiavélique. La garce de Koumou et son mari ne savent pas encore ce qui les attend.
Tu verras. Ma pote et Okuma auront un plan. Je n'ai pas oublié tout... Maman! Hé, reviens ici. Reviens ici. Quand je la vois, j'ai même envie de l'étrangler. Mais maman! Tais-toi. Je ne suis pas ta mère. Je voulais J'ai dit juste... tais-toi, petite impolie, comme sa mère. C'est comme ça que ta mère t'éduque, hein? Quand la reine de ce royaume te parle, toi tu fais le fofon, hein? Écoute-moi bien, petite là. Le roi et la reine de ce royaume n'ont eu qu'un seul enfant, et c'est Lemvo. Maintenant, disparaît de ma vue. Enfant bâtard. Et voilà. On insulte ma fille bâtarde. Conco, je te l'ai déjà dit. C'est peut-être pour une dernière fois, je vais te le répéter, que ma fille n'est pas une bâtarde. Tu peux tout te permettre, sauf l'insulter. Si tu as un problème avec moi, tu ne dois pas t'en prendre à elle. N'oublie pas qu'elle est la fille de la prophétie. Ça que tu appelles fille de la prophétie. En tout cas, je sais même pas pourquoi je continue à écouter tes bêtises. Allons-y. Maman, Que s'est-il passé? je voulais juste te montrer cette chaînette que papa m'a offerte. Il se peut que j'ai interrompu leur conversation et elle a commencé à vociférer. C'est tout? C'est tout. Ne te vexe pas, ma fille. Maman est là avec toi. N'oublie pas que cette femme est aussi ta mère et surtout la mère de Lemvo. Maman, pourquoi se comporte-t-elle ainsi avec nous? As-tu eu un problème avec elle dans le passé? Ma fille, tu es trop jeune pour comprendre. Tu le comprendras plus tard. Allez, viens. Coco, je regrette vraiment tout ce qui s'est passé entre nous. Je ne veux pas que cette querelle puisse continuer. Pardonne-moi, Coco. Hypocrite. Tu me demandes pardon pour chercher un moyen pour me tuer. Quand le roi Nzomamu t'avait présenté comme étant la deuxième reine de ce royaume, tu te sentais invincible. Eh bien, la guerre continue. Œil pour œil, dent pour dent. Pardonne-moi, Coco. Je ne suis pas sortie avec ton mari parce que j'étais amoureuse de lui. Non. Il avait menacé de nous faire partir de ce royaume. Si je refusais, je n'avais nulle part où aller. J'étais obligée de me laisser faire. C'est trop tard, ma chérie. Tu aurais dû me le dire plus tôt. Pardonne-moi, Coco. Je ne voulais pas te séparer de ton mari. En plus, il voulait me donner en pâture au lait. Je lui avais promis de ne rien dire à personne. Pardonne-moi, Coco. Tu ferais mieux de te taire. Parce que ce que tu as fait, c'est inoubliable. Maintenant, fiche-moi la paix. Coco, pardonne-moi, Coco. Coco, Coco, s'il te plaît, pardonne-moi. Pardonne-moi, Coco. Fiche-moi la paix. Coco, pardon. Ah, disparaît, espèce de fondard. Coco. Ce n'est pas de ma faute, Coco.
Ma papa, tu m'avais promis un point d'attaque il y a de cela 5 ans, presque 6 ans maintenant au lieu de 4 ans. Ma reine, mieux vaut tard que jamais. Puis-je savoir pourquoi autant de sûreté en toi? Parce que demain, c'est le grand jour. Nous allons mettre fin à la vie. Qu'en dites-vous? Tous les moyens sont bons quand ils sont efficaces. Regarde, grosse tête comme la papaye. Regarde les yeux comme le lapin. Regarde la tête comme la mangue Alphonse. Regarde les yeux comme le souris. Toi-même. Toi-même. Non, non. Toi-même. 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 Car agir librement, c'est reprendre possession de soi. Nous allons aussi tuer Koumou pour que tu sois nommé par les habitants de ce royaume. C'est une très bonne idée. Surtout que le roi baisse sa garde. Exterminons-les tous. Et la carte. Et la carte. Car il vaut mieux commettre l'injustice que de la subir. Dites-moi, est-ce qu'il est mal qu'un homme porte sur l'épaule gauche un perroquet et à l'épaule droite un singe? Non. De surcroît, nous ne faisons que répéter ce qui a été dit et mimer ce qui a été fait. Où est le mal? Trop parler nu, tu tombes dans une santé sans chemin. C'est exact. Quoi? Nabouma! Nabouma! Bande de viande! C'est quoi? Il y a un fou qui t'appelle la gare. Ils sont où? Ils sont où? Où est ce fou? Montre-le-moi. Allons-y, allons-y, allons-y. Oui.
Mes enfants, écoutez-moi bien. Les habitants de ce royaume ignorent que vous êtes les êtres humains les plus forts et les plus courageux. D'ailleurs, votre titre de prince le prouve. Papa, pourquoi tu nous le dis? Nous n'avons pas eu de chance dans ce monde. Le soleil est la puissante arme des Noirs et la force nucléaire est l'œuvre de Dieu qui nous guide. Papa, c'est parce que tu vas mourir. J'ai entendu la prophétesse te le dire. Je suis la fille de la prophétie, la force d'Afrique noire, et personne ne fera du mal au roi notre père, n'est-ce pas les veaux? Je bave de colère, le sang jusqu'au cerveau. Nous sommes de la plus race de Nzomamou, et personne ne fera du mal au roi notre père. Assez maintenant. Papa ne va pas mourir. Car il ne peut terrasser l'homme au cœur pur. que fais-tu là? Majesté, j'en ai marre. Je suis fatiguée. Hein? Oh. Tout le royaume préfère Koumou à moi. Il faudrait que je m'en réglisse pour ça. Assez maintenant. Un véritable roi n'est ni père ni mari. Il regarde son trône et rien d'autre. Je sais très bien que c'est pas ce que tu faisais ici. Bon, bref. Repars t'occuper de Lévo. J'ai été informé de la présence clandestine dans mon royaume d'un roi. Alors, j'ai décidé de moi-même de venir faire le Kimona Meso. Hé, qu'est-ce que je vois? Un Kizoba en train de jouer au Nzango. Et son Sokomuntu. On se connaît? Je ne savais pas que tu étais aussi stupide comme roi. On se connaît. Peut-être. Alors, je vais me faire le plaisir de me présenter. Je suis le roi Matembe en personne, pour ne pas dire en chair et en os. Je suis le roi, arrête. Inutile de me le dire. Je le sais déjà. Mais je veux te rappeler une chose. Tu es dans mon territoire. Et d'une manière clandestine. Pas en tant que roi. Mais simple clandestin. Pas en tant qu'ami, plutôt qu'en tant qu'ennemi. Je te demande d'essayer d'oublier ta royauté. Matembe. Roi Matembe. Matembe. Roi Matembe. Matembe. Je te rappelle, je suis dans mon royaume. Matembe. Tu m'as piqué ma prophétesse. J'espère que tu t'en es bien servi. Comment peux-tu dire des bêtises? À quoi tu penses? Je ne parle pas de ça. Je sais que tu n'as pas assez de couilles pour la satisfaire. Tu parles plutôt de son Bunganga. Peut-être tu ne le sais pas.
Cette dernière a quitté mon royaume pour le sien. Bonne nouvelle! Depuis que j'ai eu cette malchance de vous croiser. Adieu le destin, aux hommes le hasard. Tu m'étonnes! Je ne savais pas que ta si petite tête devait refermer des bonnes Macécés. Matembe. Roi Matembe. Matembe. Tu t'entêtes. Je vais te dire une chose. Je ne suis pas cette sauce que l'on goûte pour connaître si elle est salée ou sucrée. Je suis plutôt ce moutou dont on connaît déjà la saveur. Essaie de discipliner ta langue. Matembe. Tu me défies. Matembe. Alors, tant pis pour toi. Zoba Zoba. Matembe! Matembe! Tu ne peux pas faire ça! Matembe, ce n'est pas une manière de régler les problèmes! Matembe! Tu es un lâche! C'est parce que tu sais que je ne peux pas me défendre! Lâche! Moi lâche. Je veux prouver à ceux qui se battent que je ne suis pas ce qu'ils pensent. Je veux me faire le plaisir de zigouiller l'un des deux. Marraine? Oui, mon seigneur. Qu'est-ce que tu en penses? Je préfère qu'on tue cette chose. Eh Ndiam, qu'est-ce que tu en dis toi? Mon roi, son bras droit, son grand guerrier. Ne voyons pas aujourd'hui, plutôt les jours à venir. Kumu! Kumu! Zanza! Ndé, attendez. Une idée m'arrive derrière la tête. Je ne savais pas que tu étais si hésitant. Montre-moi que tu as tes deux couilles entre tes jambes et un cul bien assis sous ton trône. Fais ton choix. Dis-moi, qui j'aurai le plaisir de zigouiller et qui j'aurai la tristesse de laisser en vie. Tu sais très bien que je ne peux pas choisir. C'est un choix difficile. Matembe, ne fais pas ça. Libère ma femme et libère mon guerrier. Je ne savais pas que tu étais aussi bon pleurnichard. Ce qui est vrai, je ne suis pas ta mère pour te faire du tété. Matembe. Va pleurnicher auprès de ta maman. Matembe. Certains pensent que sans le passé, nos vies ne représentent rien. Cela n'est qu'une bataille gagnée et non une guerre. Pourtant, notre passé est ce qui nous guide et nous façonne. Donnez-moi la force de repartir en homme, car je suis venu en homme. Donnez-moi la force de repartir en homme,
car je suis venu en homme. Thomas Diatunga, mon roi, je suis fier de toi, car tu m'as été d'une grande utilité. Et pour ça, tu as un secret très important que toi seul dois garder. J'ai peur pour ma vie et je sens que quelque chose de grave va arriver ou va se faire. Pour ça, je voudrais que tu gardes ton secret longtemps, le plus longtemps possible. Est-ce que tu sais garder un secret comme tu l'as déjà fait? Bien sûr, mon roi. Oui, mais tu le fais parce que je suis là. Mais est-ce que le jour où je ne serai pas là, tu continueras à garder ce secret? Évidemment, mon roi. Merci. Pour ça, tu deviendrais muet. Hein? Tu ne parleras plus. Mon roi. Oui, muet. Tu garderas longtemps ce secret. Tu ne parleras que le jour où les AE voudront bien que tu parles. Alors reste muet. Je suis désolée que ton mariage avec Thomas Diatunga n'ait pu aboutir. Le pauvre, il a perdu sa voix. C'est tout ça la vie. Un jour tu ris, un jour tu pleures, un autre ça va et un autre ça ne va plus. Nous n'avons plus qu'un seul sage. Tu feras mieux de nommer un deuxième, de peur que tout part en éclat. Je suppose que c'est là où tu vas me demander de nommer ta tante Manchiku. Manchiku. Manchiku n'est pas fait pour ce poste. Je dirais plutôt Okuma. Tu me joues là un joli tour. Tu remis tes lèvres, mais c'est la voix de Manchiku que j'écoute. Pourquoi tout le monde veut posséder quelque chose de nouveau? Pourquoi? Matembe veut ma mort. Sévi veut sa mort. Mbemba veut fuir loin d'ici et enfouir sa tête dans le sable. Toi, tu veux posséder la terre entière. Et Laka veut changer la face de la terre. Et toi? Qu'est-ce que tu veux? On n'a plus eu un vrai dialogue en 10 ans. Les coups de poignard dans le dos ne préparent pas au dialogue. Aujourd'hui, le royaume n'est plus cela. Des coups de poignard dans le dos, des complots, des léchages du cul et des combines pour l'argent. Parfois, je me demande ce qui maintient les choses. Notre mariage. Tu n'es pas fatigué? Si. Tous les jours. Combien de temps la haine peut maintenir les choses ensemble? 10 années. 10 années. C'est vraiment long. En effet, c'est vraiment long. En effet. Comment était-elle? Tu ne m'as jamais interrogé sur elle, pas même une seule fois.
Pourquoi maintenant? Au début, le simple fait de prononcer son nom, c'était comme si je l'insufflais une autre existence. Je me suis dit que si je ne parlais plus d'elle, elle s'effacera tout simplement de ta mémoire. Ou encore de ton esprit. Quand j'ai compris que cela n'était pas possible, j'ai refusé de t'interroger. Mais par pure méchanceté. Je ne voulais pas te donner la satisfaction de croire que ça m'intéressait assez pour te poser des questions. Il est devenu évident que ma méchanceté ne t'atteignait pas. Même pas un peu. Autant, je n'ai pas voulu te juger. En fait, ça t'amusait. Alors pourquoi maintenant? Quel mal le fantôme de Zoba peut-il nous faire? Quel mal le fantôme de ma sœur peut-il nous faire l'un à l'autre? Quel mal nous ne nous sommes pas faits? Nous. Tu veux savoir l'horrible vérité? Je ne me rappelle même plus comment elle était. Je sais seulement qu'elle était la seule chose que je désirais plus. Quelqu'un me l'a arrachée. Le pouvoir n'a pas pu combler le vide qu'elle a laissé en moi. Jadis, j'ai éprouvé des sentiments pour toi. Je sais. Même après la perte de notre petite fille morte à la naissance. Pendant longtemps. Est-ce que ça a été un jour possible pour nous? Y a-t-il eu une saison? Y a-t-il eu un moment? Un seul moment où tu m'as aimé? Est-ce que ça te fait du bien ou du mal pour le savoir? Cela ne me fait rien.